kusekera kuvazo wawa okwila nchito ya Yesu ine ndazindikira dziko lilovuta sindingapite kumwamba muke anthu amene atadzapite kumwamba ndi amene amati akakhala ndi china chake cholakwika wokha nkumanena kuti komatu ine ngakhale ndikuchita izi sindikuchita bwino iyayi chifukwa ine ndine Khristu, ngakhale ndikuswa sabata sindikuchita bwino ndine Mkhristu, ngakhale ndikudya izizi sindikuchita bwino ndine Mkhristu. Amene wowo ali mugulu la nambala 4 kupulumuka kwa iwo wankophweka chifukwa akudzichonga wokha. Ndazindikira dziko lilovuta sindingapite kumwamba mtendere woka. Mmene mwatsopano tingathe kukapita tikapumula kusolemeta kapena Yesu angathe kubwera natitenga ulendo kumapita nafe ku dziko limene watikonzera, koma titakonzeka tili anthu ambuye kumwamba mtendere woka. Mbiri za nkhondo njala matenda zilipose pose dziko lapasili ndazindikira dziko lilovuta sindingapite kumwamba mtendere woka. Mbiri za nkhondo anthu madzulo muli madzulo ndiye mkazi ndiye kodi inu mudada kodi ndinotanye iweyo nkupulumuka nkuchoka cholakwika chosachitika ndiwe chonje wachipembedzo. muliminga njira zovuta zambiri uza Yesu akutsogolere iwe ndazindikira dziko lilovuta sindingapite kumwamba mtendere woka. tanenge nawo mbali mzochitika za mpingo zambiri koma isakhala chopesa chisoni pa tsikulo ife sakapezeka mufumu wamwamba chifukwa inayi ngati nkhosa kudziwa chimene chikulakwitsa koma usafuna kukonzera.